Hola, mi nombre es Ana Guaitiao y vine a terapias canadienses porque me dolía este dedo, este. El día de la atención llegué con bruxismo, horrible. Eva me atendió muy amorosamente, bueno, acá todos atienden muy amorosamente, y me hizo su magia y en 24 horas perdí el bruxismo. Bueno, y el resto, y mi dedito igual lo recuperé. Pero el bruxismo fue lo más maravilloso. Así es que los recomiendo 1000%, son todos bienvenidos. Y aquí los chiquillos todos son un amor y podemos confiar en que vamos a salir derechos y sanos. Me despido, que tengan bonito día, feliz año y feliz vida.